Şu anda İstanbul'da çok sevdiğim, üstelik binlerce yıldan beri kökenlerimin de var olduğu bir yerdeyim. Günaydın. Efsane İstanbul'da bir pazar sabahı. Üstelik Bozdoğan Kemeri'nin yanı başında benim için de hiç yabancı olmayan bir semtte. Zeyrek Kadınlar Pazarı. Çocukluğumdan itibaren tanıdım bu mahalleyi. Ama kökenlerim neredeyse yüzyıllardan beri tanıyormuş bu mahalleyi. Çünkü İstanbul'da var olan bir Güneydoğulu kolonisi yüzyıllardan beri bu mahallede oturuyor. Arap, Kürt, o bölgeden gelmiş insanlar. Ama kültürleriyle varlar. Hani İstanbul efsane dediğimiz zaman birbirinden farklı kültürleri barındırıyor ya, birbirinden farklı lezzetleri de barındırıyor. Şu anda bulunduğum yer Kadınlar Pazarı. Birazdan niye Kadınlar Pazarı dendiğini anlatacağım ama benim için güzel bir pazar sabahı kahvaltısında olmazsa olmaz büryancıdayım. Benim arkadaşım Levent, Şeref Büryan'ın sahibi, sabahleyin 10'da çıkacak büryandan en özel bölümlerden bir tabak hazırladı. Bakın tam derler ya crispy et, yani çıtırlaşmış et. İnanılmaz lezzetli. Yanında biraz soğan yerseniz, tabi sabah sabah soğan yenir mi derseniz, bütün o vücudunuzdaki olumsuzluklara da deva olacak bir şey. Çünkü üre dengesini sağlayan bu soğan. Ben başlıyorum. Bismillah. Evet. Önce sabah kahvaltıma başlıyorum. Muhteşemdi. Anlatamam size. Çok ünlü, geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz dünyaca ünlü gastronomi uzmanı Anthony Bourdain bile burada yediğinde söylediği şey, Türkiye kendisini tanıtmak için abuk subuk şeyler yatırım yapmasın, sadece bu kayıp saklı lezzetlerini tanıtsın demişti. Evet, büryan bunlardan biri ama içli köfte var. Sabah sabah bunlar yenir mi dersiniz? Yenir. Çünkü eskiden sabah kahvaltısında zeytin, peynir yoktu. Çayın bizim sabah kahvaltısına girişi 40'lı 50'li yıllarda. Sabahları çorba içilirdi. Bir gün önceden kalmış yemekler yenirdi. Ama özellikle pazarları, cumaları özgün et yemekleri yenirdi sabahta. O yüzden sabahleyin yenir miydi? Dünyanın her tarafında yenir. İngiltere'de gittiğiniz zaman sabahleyin fasulyeyle bacon yersiniz, fıstık gibi. Ama bütün bunlar bizim zenginliğimiz. Tarihsel bir zenginliğimiz diyorum. Çünkü bulunduğum yerin tarihçesi ne biliyor musunuz? İsa'dan önce neredeyse 5000 yıllara dayanan bir zenginlik bu. Megaralılar, bunlar Mora Yarımadası'ndan gelenler, krallarıyla beraber geldiklerinde, çünkü kahin yollamış, demiş ki artık bu topraklarda size yer yok. Spartalılar sizi mahvedecek. Kendinize yeni yerler bulun. Üstelik bulacağınız yer Körler ülkesinin karşısı olsun. Megaralıların kralı Bizas gelmiş İstanbul'a. İstanbul'un en ucunda Sarayburnu'na gitmiş. Ya bu kadar muhteşem bir yer var. Karşıda da bir yerler varmış. Kalkedon dedikleri Kadıköy. Orada da insanlar oturuyor. Neyi buraya fark etmemişler deyince, yardımcısı onlar kör olmalı deyince, o meşhur Bizans'a ismini veren Bizas, tamam demiş, burası Körler ülkesinin karşısı ve kenti burada kuruyorum demiş. İsa'dan önce 600-700'lerde bahsediyoruz. Ama bu kenti kuran, şu gördüğümüz Bozdoğan Kemeri dahil asıl izleri bırakan kişi Konstantin. Büyük Konstantin. Kendisi inançsız ama ailesi Hristiyanlığın ilk dönemlerinde Hristiyanlığı gerçekten savunduğu için bu kente inanılmaz bir yapılanma yapmış. O da yine bir kahinle, bir kartal ve bir yılanın çatışmasıyla yola çıkıp kentin bugün bizim var olan meşhur duvarlarını, dünyanın en önemli surlarını inşa etmiş. Ama o kahin demiş ki, vallahi sen ve ahalin yıllarca burada, yüzyıllarca beraber yaşayacaksınız. İstilalar olacak ama unutmayın, gemilerini karadan yürütenler geldiğinde bir devir teslim töreni olacak. Ve Fatih Sultan Mehmet, II. Mehmet bu kenti almış. Burasını dünyanın en görkemli İstanbul'una dönüştürmüş. Kendisi aldığında Konstantiniye diyor. Hatta bugünlerde tartışma konusu. Ama İstanbul diye bir isim var. Ama birazdan bu yemeği bitirdikten sonra Kadınlar Pazarı'nı anlatacağım. Dolaşarak, üstelik dokunarak. Çünkü buradaki lezzetler şu anda dünyanın en önemli
10 tane açık hava pazarlarından biri olmaya layık gösteren pazar inanılmaz güzel lezzetlerle dolu. Birazdan geziyoruz. Evet, biz Siirt'in yine özgün yemeklerinden biri. Biz buna cokat deriz. Türkçesi mumbar. Orta Asya'da Doğu Türkistan'dan başlayıp ta İrlanda'ya kadar diyorum, bakın İskoçya'da değil İrlanda'ya kadar mumbarın farklı versiyonlarını gördüm. Ama bana sorarsanız en lezzetlisi bu. Bağırsak dolması, içinde tane tane bol karabiberli, parça etli bir pilav ve ardından dozunda pişirilmiş tertemiz bağırsak. Böyle bir yemeği başka bir yerde yeme imkanınız yok. Gariptir, bu mumbarın bir hikayesi var Siirtler'de. Biz çocukluğumuzu geçirdiğimiz dönemde bir bayram var. Bu bayram Paskalya, çünkü Siirt çok kozmopolit bir kent. Kentin %30'u Ermeni. Bahsettiğim yıllar 1900 başları, 1800'ler. Ezidisi, Süryanisi, Yahudisi, bütün o renkler içinde, o renkler birbirleriyle, kültürleriyle yarışıyorlar. Evet, Paskalya'da meşhur Siirt'in Hristiyan ahalisi yumurtalarıyla gösteri yaparken, bizim gibi Müslüman ahalisi de boyunlarına taktığı bu mumbarlarla, ellerinde çıralarla gösteri yapıyorlar. İnanır mısınız? Olağanüstü bir gösteri. Ama bu gösterinin temel maddesi bu gördüğümüz cokat, yani mumbar. Yani her yemeğin, her lezzetin bir de perde arkasında bir hikayesi var. Icgor derdik bu bayrama. Icgor'un da olmazsa olmazı, o gün boyunlarımızda var olan, zaman zaman yediğimiz bir kolye gibi asılı olan bu mumbardı. Afiyet olsun diyorum. Evet, şu anda Büryan'da sabah kahvaltımı yaptım Büryan'la. Birazdan da Kadınlar Pazarı'nı size anlatmaya çalışacağım. İsmi nereden geliyor? Rivayet odur ki yüzlerce yıl önce kadın kölelerin satıldığı bir pazarmış. Yani kadınların satıldığı bir pazarmış. Ama rivayet odur ki tam aşağıdaki un kapanı, bal kapanı, yağ kapanı gibi yerlerde alışveriş yapacak gücü olmayanların kadınlar tarafından toplanıp burada satılan eşyalarının bulunduğu bir pazarmış. Bunlar rivayet. Ben doğduğumdan beri bu Kadınlar Pazarı var. Geçmişte burası her türden yiyeceğin, hayvansal ürünler dahil açıkta satıldığı yerdi. Şu anda çok derli toplu, çok güzel bir mekan. Ve unutmayalım, New York Times'a göre de dünyanın sayılı 10 tane ilginç pazarından biri. Şimdi bu pazarda ne satılıyor göreceğiz. Kolay gelsin, hayırlı sabahlar. Evet, şu anda başka yerde bulamayacağınız bazı ürünlerden bahsediyorum. Kürtçe adı reybes, Türkçesi ıçkın. Bölgede dağlık dağlarda, bayırlarda bu mevsimde özellikle baharla beraber başlayıp yazın başlangıcında var olan bir C vitamini deposu, kök bitki muhteşemdir. Böyle bir çıtır çıtır ses çıkar. Bunu aldığınız zaman bundan beslendiğiniz gibi vücudunuzun ihtiyacı olan bütün mineral ihtiyaçlarını sağlarsınız. Çobanlar bu işin uzmanı. Onlar biliyorsunuz dünyada bir botanikçi, bir astronom, bir doğa uzmanı, aynı zamanda hayatta kalmanın gerçek anlamda Survivor'ın ne olduğunu bilen çobanların tavsiyesidir. Reybes, diğer adıyla ıçkın. Oh, tabii ki. Şimdi bunu alıyorum, bakın. Şu ses çok önemli. Şunu aldım. Arkadaşım sağ olsun. Nasıldı tadı? Olağanüstü. Harika. Şimdi Siirt'te biz çocukluğumuzda sinemaya gittiğimiz zaman, açık hava sinemaları bu zamanda en çok çitlediğimiz çekirdek karpuz çekirdeği veya kavun çekirdeği. Kavun çekirdeği artık pek bulunmuyor bu dönemlerde ama karpuz çekirdeği hep var. Bu ise yaşım 63. Coşkun Bey, maşallah saçlarınız hiç dökülmedi diyorlar. Bıtım sabununun sayesinde. Bıtım olgunlaşmamış bir yaban fıstığı. Kürtçesi gizven, Arapçası bıtım.
Bizim bildiğimiz hatta kahvesini bile yaptılar. Menengiç kahvesi. Aynı tür yani yabani fıstık. Zaten fıstık ağacını aşılarken bir bıtım ağacını atışlarlar. Mis gibi kokar. Bölgenin en önemli değerlerinden biri bıtım sabunu. Gerçekten evde olmazsa olmazlarından biri. Evet, gördüğümüz kendi coğrafyamızdan ürünler. Ama tabii ki kendi coğrafyamızın ürünleri dışında tarımdaki yanlış politikalarımız halen devam ediyor. Başka ülkelerden almak zorunda kaldığımız bazı ürünler var. Örneğin bu cevizin nereye ait olduğunu sorabilir miyim? Nerenin abi? Ukrayna'nın cevizi. Bazen Şili'den de geliyor, onu söyleyeyim. Böyle olduk. Biraz utanmamız gerekiyor. Aradaki aracıları zengin edip üreticiyi fakirleştiren politikalar yüzünden tarımda ne yazık ki biz verimli olamıyoruz. Artık o aracılar da açgözlülüklerini bıraksınlar. Tarımda o aradaki pay, aradaki büyük pay üreticiye kalsın ki üretsin. Yine Siirt'imin olmazsa olmazlarından yerel ismi İğbez-Kağıt. Yani İğbez-Kağıt. Antep'teki kağıttan biraz farklı. Aşağı yukarı 1 yıl saklanabilecek düzeyde 2 güne yakın tandırda kurutulmuş, suyu sıfır olan bir ekmek, bir peksimet türüdür. Tavsiye ederim. Hocam bundan bana 10 tane paketler misin? Bu arada yine Siirt'imizin var olan değerlerinden biri. Meyan kökü. Hani o Coca-Cola dediğimiz, Pepsi-Cola dediğimiz dünyayı sarsan meşrubatlar var ya. Hani sır gibi saklanan gizemli bir formülü var ya. O formülün ana maddesi bu. Çünkü benim dedemler bunları ihraç ediyorlardı. Ta 1900'lerde. Evet, Siirt'in fıstığı orada. Görelim. Bu fıstığı tadan bilir. Ha, doğrudur. Evet, dağlarına bahar geldiğinde memleketimin, bahar hazırlık demektir. Hem ilkbahar hem sonbahar. İlkbaharda cıvıl cıvıl, işte uçkınlarla yeşerir doğa. Size haydi meydana, haydi arazilere, haydi tarlalara, haydi dağlara derler. Ama bu dağlara çıkışta o güzel doğada beslenmiş hayvanların sütüyle yapılan peynir ayrı bir güzelliktir. Tazesi muhteşemdir. Brusella tehlikesi tabii ki var, o yüzden kaynatmak gerekir. Ama peynirin bir ayrı özelliği var bizim doğada. Bizim doğa dediğim zaman Mezopotamya'nın kuzeyinden Van'dan başlayıp Bitlis'i, Siirt'i, Hakkari'yi, Batman'ı, Diyarbakır'ı, Urfa'yı, Mardin'i, Antep'i, hatta Adana'ya kadar gidecek bütün bu coğrafyadan bahsediyorum. Bu coğrafyanın dağlarında çobanların bildiği, onlar da niye biliyorlar? Çünkü hayvanlarını ve zaman zaman kendilerini tedavi etmede kullanılan otlar. Bu otlar arasında bir yabani sarımsak var ki bir C vitamini deposu. Evet, o bölge malum her zaman için ulaşımın zor olduğu bölge olduğundan ötürü ilacın, doktorun, hekimin, hastanenin olmadığı bölgelerde insanlar kendilerini tedavi edip iskorbit diye bir hastalık, C vitamini azlığından hastalanmasınlar diye buldukları bir yöntem. Evet, 40 derecenin altında kaynatılan sütün içine konan o otlar vitamin değerlerini, protein değerlerini korudukları için o hastalıkları hakikaten evlere, insanlara bulaştırmayan özelliğe sahip. Yani İngilizler derler ya, bir elma yediğin zaman doktor görmezsin. Siirt'e de gelip, Van'a gelip, o bölgede dolaşıp otlu peyniri yediğin zaman da gerçek söylüyorum, size ne iskorbit ulaşır ne başka hastalıklar. Tatmak gerekir. Bu arada geldik. Bu. Evet, şimdi bunu sizden dinleyeyim. Ben bunu niye alacağım abi? Alacaksan bunu niye alacağım? Niye alacaksın? Bak yazıyor orada. Uçkunun kökü. Tansiyon ve şekere karşı. Zaten uçkunun kendisi de yapıyor da bu kökü ne yapıyoruz? Kaynatıyor muyuz? Kaynatıyoruz. Biz yapıyoruz onu. Evet. Tansiyon hastaları, şeker hastaları dikkat. Burada yine bir ilaç ham maddesi. Farmakolojinin gerçek ham maddelerinden biri var. Uçkunun kökü. Az önce yediğim, çıtır çıtır yediğim o vitamin deposunun bir başka versiyonu kurutulmuş. Arkadaşlarım bu konudan artık ciddi eğiliyorlar. Çünkü artık piyasa tanıtıma endeksli ve dünyada en çok gelir getiren hiçbir zaman ama hiçbir zaman bir dakika ben aldım bu uçkunu. Harika. Bu bölge zengin. Üstelik tarihi kaynağa baktığınız zaman tarihsel kaynaklara 12 bin yıl öncesine kadar insanoğlu bu bölgede yerleşim bölgelerini kurmuş, doğayı tanımış ve kendine özgün yaşam biçimlerini oluşturmuş. Çok teşekkürler canım, sağ olsun. Nostaljik kahvaltımı yaptım, alışverişimi yaptım.
Siirtlilerin yoğun olduğu ama Bitlis'in, Vanlı'nın, bölge insanının çok yoğun olduğu Kadınlar Pazarı'nın sabahında. Evet, bu video burada bitiyor ama İstanbul'u tanıtan başka videolarımız olacak. İstanbul'un hem saklı cennetlerini, köşelerini, lezzetlerini, tılsımlı taşlarını anlatmaya devam edeceğiz. Benim için değil, dünya için büyük bir servet. Bu serveti öncelikle bizler tanıyıp sahiplenmemiz gerekiyor. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.